5. 1, 2. Wow. 6. Uy, huli! Sige. Second words. Time out. Bang, bang. Ay. Anong agenda natin ngayon? Dahil. Puro tut tut. Tatalunin namin ngayon si Emat. Si Emat, tsaka ang kanyang mga alipores. Mga alipores. Offland durugin ng wild dogs. Wild dogs. Yan ba yung first runner-up? Oh, kami yung second runner-up. O, sakto sa base. Ay! 1, 2, 3, 4, Galaw, galaw. 5, 6, 7, 1, 2 up, 3, 4 up! Record. Go! 3. Shoutout naman dyan sa camp na yan. One, 2. Ay! Sorry, Jimmy, pare. 1, 2, 3, 4. Sorry, 1, 2, 3. Stop! Dito, Shek. 1, 2, 3, 4, 5. Up! Mabreaks lang. 4, wala na. 5. Uy! Ikaw na! Sorry, 1. Wow, kumanan! Pancake, Darwin! Oh. Sige, hawak lang, Shrek. Pangs! Inside replay. Pang! Ay, sarap ng fresh air dito. Hotbox eh. 1, 2, 3, 4, 5. PJ. Ken, ba't di naglaro si Nen? Si Nen. Para may tumawag kanina. Babalik yun. PJ, sa'yo si Matt? Yun na, part. Na. 3, 4, 5. Wait! Salban! Doon! Doon sa bakan! 1, up! 5, up! Oh. Again, hindi nakatingin. 6, 7, 8, up! Pasok! Shoot! Sayang! 1, 2. Huli! Tara, galaw! Bro! Pressure! Sorry, 1, 2, 3, 4, 5. Wait! Sorry, 1, 2. Sorry! BJ. Ayan! Prayer! JB! 1, 2, 3. Cut ka! 5 up! Nice one, Darwin! Ako na! Bakit? Baka yun! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Salban! 2, 3. Sorry, 1, 2. Ay! Sayang.
Pressure, pressure. Sorry pare, ayun. Bro pare. Yun. Pinantay. Balik. 2, 1, 2, 3, 4. Okay. Tama ka yan! Talon, talon, talon! Listen, solid 1. 2, up! Kenny, kaya, Kenny! Swan! 1 more. 4-2, 4-2. Out, 3. Okay. Four. 5 up. Kaya, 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 kaya! Yan, gawa yan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Throw, bro. 4, 3. Paring Ace with all the work, practicing his pitching form. Bang! Ika nga nila, practice makes perfect. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, sa likod ka lang ni Makayan. Bigay, bigay, bigay yan. Makayan. Call 1. Yan ah. Starting 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kardam. Starting 1, 2. Pero wait na. Nice day. Pre, kanina pa under. Tatlong under ka na, pre. Tutok mo. Up. One, two. Lagay mo lang sa ano, huwag mo tingnan yung tao. Lagay mo kung saan mo ilalagay na habulin ng tao. Kasi kanina, sinasakto mo masyado sa tao na malambing bato mo eh. Kung malambing bato mo, unahan mo na sa tao, tapos habulin na lang. Tuling. Tara na, kita na yan. Up. Okay, atap ka now. Up! Isa pa. Nahipak pa. Teka, nahipak pa. Nahipak pa eh. Isa na kain, isa nahipak. Teka lang. Pakilapit! Starting 1, 2, 3, double. Sorry. Nasa labas ka pa. Tinang. Doon na kasi just then. Dito ka, dito Shrek, sa likod. 3, 3, 3. In 4. Eric, ikaw bumato, no? Kaliwete. Chase down sana. Wow. Pangs! Tara doon! Kaliwa! Doon! Aga eh. Dami! Ganda! Tuna eh! Wala! Adjust si JB! Pero isa, daan Charwin, daan! Wala! Pinatunan ako! Daan nga! Takbo isa. Pakuha, BJ! Nakalipas yun! Patay na para manok! Kakain lang. Kaya na!
Nilusot! Pasok! Puta si Ian, pagkaka-turnover rin din si alam mo yung manok na nakalpas na eh. Takbo ka agad. Takbo na dun siya, ang bilis puta. Nice throw, Pards. Palit kayo ni ano? Gelo. Emat. Emat. Sige. Pressure, pressure. Ahoo! Wala! GJ! Switch! Daling 1, 2. Up! Utang ina. Ay, pancake! Sige. Sige, Pards. Time out. Nagana, Pards? Hagaw na yan. 10. 2, 3, 4, 5, 6 up! Okay, dyan, no? Stay. Oh, nudge. No breaks, no breaks. Sige na, breaks lang, no breaks. Bangs! Strike, strike! Nako! Nice pass. Gate 6! Eto na! Daling 1, 2. Lock! Kaya! Sakit sa puno. Daling 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy, huli! Open side lang, open side lang. Bakit? Bakit? 1. Up! Drop ko yan, may siya pa. Dot! Dyan. Kapijay balik. Half time charge. Kamusta kaya ang mga wild dog? Nagwawalaan na sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joke lang. Strike! Pula. PJB! Depensa! Pag dinaanan ka dito, Shank! tapos bubuhatin ka ng pansalo kay Pang! tatapong ka na lang sa tabi. Hindi mo pa natatakbuhan. Kita mo ba yan? Oh. Ako nagpano. Sa'yo yan? Oh? Kaya ay sa'yo ba itong pin? Oh? Pagkasampalin ko mo yan. Oh. Tauhan mo mga yan. Konti. Pang! Magic! Oy! Isa pa? Obi! Kaya! 4, 5, 6. Nice game! Nice game sa mga madadaya. Ang nanalo, ang madadaya!